السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كنتمنى اموركم كلشي على خير وبخير. Bonjour les filles, vous allez bien؟ J'espère que vous allez bien. Voilà, aujourd'hui on va faire un pain farci aux oignons. J'ai un oignon séché, un poivron rouge, des oignons, trois oignons émincés frais, de la coriandre, des olives vertes que je coupe un petit morceau et la viande hachée. البنات، اليوم غندير معكم واحد الخبز محشي. عندي الكفته، عندي الزيتون مقطع طريفات صغار، عندي القزبر، عندي البصله الخضاريه اللي حتى هي مشلضه صغيره، عندي البصله الاخرى يابسه حتى هي مشلضه، واحد الفلفله حمراء، وعندي هنايا الفرماج، فرماج محكوك. J'ai le fromage râpé, ça c'est pour la farce. Et là, j'ai un demi-litre de lait, j'ai deux bols de farine normale, j'ai un verre qui est pas plein de l'huile de table, un cube de farine fraîche, pardon, de levure fraîche, du sel et un œuf et un demi-litre de lait. البنات، هذه العجينه عندي هنايا جوج زلافات نتاع الفرينه ولا ال force ولا كل واحد كيفاش كيسميها، الطحين. عندي هذا الكاس هنا ما عامرش بالزيت المائده. عندي هذا المكعب تاع الخميره المعجونه. عندي شويه تاع الملحه، داكشي كيبقى على حسب الذوق كل واحد. عندي واحد البيضه، وعندي نص لتر تاع الحليب. دابا غادي ندوز ندوب الخميره نتاعي وغادي نرجع عندكم باش نوجد العجينه. Je vais passer faire fondre ma levure. Chauffer un petit peu le lait tiède pour le faire fondre et je reviens. D'accord؟ Voilà البنات، دابا درت الزيت نتاعي هنايا، ما درتش داك الكاس كامل، خليت باش نشحر العناصر الاخرين اللي قدمت لكم. Voilà les filles, mon verre d'huile, je l'ai pas mis entier. J'ai laissé un petit peu pour faire revenir tous les légumes que je vais faire pour la farce. Je fais fondre mon cube de levure. Et voilà, j'ai mis mon œuf, l'huile qui est restée. Et voilà. On va continuer comme ça pour faire faire tout le reste. D'accord؟ En fait, les deux bols, les deux, ça mesure 500 grammes de farine. Chaque bol est fait 250. البنات، دوك الزلافات اللي نتاع الطحين كل وحده كتوزن لي 250 غرام، بجوج بيهم صافي 500 غرام، نص كيلو. اللي ما يعرفش بالغرام، انا درت بالزلافه ودرت لكم بالغرام. واللي بغى ي remplacer الزيت بالزبده ماشي مشكل. Celui qui veut remplacer l'huile par le beurre, il peut le faire, il n'y a pas de problème. Voilà, je vais ramasser ma pâte et je reviens, d'accord؟ Voilà البنات، غادي نجمع العجينه نتاعي وغادي نرجع عندكم. Voilà البنات، العجينه نتاعي دابا جمعتها، راه ما عجنتهاش، راها باينه باللي ما معجوناش، غير جمعت الطحين نتاعي وصافي. Les filles, voilà ma pâte, je l'ai à peine rassemblée, j'ai juste ramassé ma farine, je l'ai pas travaillée. Et voilà, je vais la laisser reposer un petit peu, je vais la envelopper dans le cellophane pour pas qu'il fasse la croûte qui sèche. غنديرها في هذا البلاستيك الغذائي باش ما تيبسش، ما تنكونش ديك القشره اليابسه، وغادي نخليها حتى تخمر ونرجع عندكم على العجينه. وغادي هاد الخبز اللي غادي ندير غادي نطيبوه هنايا في هاد الاله نتاع ال panini. Je vais le faire cuire là, dans l'appareil à panini. Vous allez voir après, d'accord؟ Et maintenant, je vais passer à faire le reste, les ingrédients, les faire frire et les préparer comme ça, ils seront froids. دابا غادي ندوز نوجد معايا العناصر الاخرين باش يبردوا وما يكونوش سخونين، باش ما نديرهمش في العجينه سخونه. انا درتوها الحشوه في العجينه، الحشوه السخونه في العجينه غادي تقطعها لكم. غادي نديرها دابا باش نخليها تبرد. Voilà, je vais les laisser refroidir avant de le mettre dans la pâte, sinon la pâte se déchire. دابا غادي نشحر البصله نتاعي شوية ومن بعد ندير عليها الفلفله ومن بعد الاخرين اللحم والقزبر، ومن بعد غادي نقول لكم العطريه اللي غادي ندير فيها. غادي ندير فيها غير الاخر الملحة، شوية تاع البابريكا، البزار، غادي ندير شوية من كلشي، curcuma، gingembre، poivre، cumin، paprika et le sel. البنات غندير فيها الملحة، بابريكا، الكمون، البزار، سكينجبير والخرقوم، ندير شوية من كلشي. والحليب ها اللي شاط عليا من العجينة، درت النص ربع en fait، j'ai fait un quart d'un demi litre، 250 millilitres، voilà. درت فيه نص يترو 250 مليلي اللي درت نتاع الحليب النص، voilà. دابا غادي نرجع عندكم، غادي نبدا نشحر هادشي كلشي وغادي نرجع عندكم. ها دابا البنات غادي ندير اللحم تاعي، je vais mettre ma viande. ندير فلفله، ندير الزيتون، j'ai mis mes olives، j'ai mis ma coriandre، j'ai mis que la moitié. درت الزيتون البنات. دابا غندير القزبر، ندير غير النص، la moitié je laisse à la fin pour qu'il garde le goût. Et voilà, je vais mélanger tout ça, le faire frire et je reviens, d'accord. البنات غادي نشحر كلشي هادشي ونرجع معاكم. Et après cette recette, ça se marie très très bien aussi si vous voulez le faire avec le volaille, le blanc de dinde ou le blanc de poulet. C'est très très bon aussi. Hein. Vous pouvez le farcir avec ce que vous voulez, avec le thon, avec le cachir, ce que vous voulez en fait, ce que vous aimez, vous pouvez le farcir. Ça pose aucun problème. Moi je l'ai fait avec la viande hachée, mais vous pouvez la faire avec toute la viande que vous avez en fait. البنات انا هاد الوصفة درتها بالكفته، ولكن تقدروا ديروها باللحم تاع الدجاج الابيض، الصدر تاع الدجاج، ولا ال bébé، ولا la dinde كما كنقولوا حنايا هنايا le blanc de dinde، ولا بالكاشير، ولا ب le thon، ولا المهم داكشي اللي حب الخاطر تقدروا تعمروها به، اللي عندكم، اللي موجود عندكم في الدار. دابا غادي ندوز ندير العطريه نتاعي وغادي نتلاقاو. ما خصهاش يكون فيها الماء، faut pas lui laisser de liquide les filles, d'accord, faut qu'elle absorbe tout. Maintenant je vais passer pour vous montrer les ingrédients, enfin les épices. J'ai le poivre, le sel, paprika, gingembre, curcuma et le cumin, d'accord. البنات عندي هنا في العطريه عندي الكمون، البزار، الملحة، الفلفله حمراء اللي حلوة هي ماشي حارة، عندي سكينجبير وعندي الخرقوم. دابا غادي نحرك كلشي العناصر الجميع، وغادي نخليها حتى تشرب كلشي هاد الماء اللي فيها، هاد الماء اللي طلق اللحم والخضار، ومن بعد نتلاقاو باش نخليها تبرد ونتلاقى معكم من نبغيو نعمروا الخبز واخا العجينة، d'accord واخا البنات. Mélanger le tout, voilà, laisser absorber tout le liquide qu'il a lâché là, et on se retrouve une fois qu'il a monté la pâte pour la farcir. Voilà البنات دابا نشفات، شفتوا ما فيهاش داك المريقه اللي تحت، نشفات مزيان. Voilà ma farce, il n'y a pas de liquide, elle est toute réduite. Et voilà, maintenant j'éteins le feu et je les laisse refroidir. Voilà البنات العجينة نتاعي دابا خمرات، غادي نبدا ندير لها الكويرات قد البيضة ونحطهم هنايا. Voilà les filles, ma pâte elle est levée, elle a vraiment poussé. Je vais faire des boulettes à la taille d'une clémentine ou un œuf. Une fois que j'ai fini tout, je vais vous montrer. بسم الله. Voilà, je vais les faire à cette taille-là. D'accord? Faire une autre. البنات ها هو la taille اللي عطيت لها الحجم نتاعها. Voilà دابا غادي نستمر هكذا حتى نكمل كلشي العجينه ونرجع عندكم. غادي je vais continuer comme ça les filles, le temps de façonner toute ma pâte et je reviens. Voilà البنات دابا العجينه نتاعي مرتاحه، خليتها ارتاحت 10 تاع الدقائق باش تساعدني للخدمه. Voilà les filles, j'ai laissé ma pâte reposer pendant 10 minutes, comme ça ça sera facile pour travailler. Et maintenant je vais commencer. J'ai rajouté un peu de la mozzarella. Si vous en avez, si vous en avez pas, vous pouvez faire juste le râper. البنات انا زدت شويه تاع la mozzarella كانت عندي قريب يفوت هاد التاريخ، وقلت لها علاش من لا ما نستعملهاش دابا. نتوما الا عندكم ديروها، والا ما عندكمش ماشي مشكل، ديروا غير هذاك اللي محكوك. الاله نتاعي راني درتها كتسخن، دابا غادي تسخن ونبقى نطيب فيها واخا. غادي نزيد وحده معكم. نديرو من داكشي اللي عندنا ماشي مشكل، واحد ما يسقاش يكلف على نفسه. On fait avec ce qu'on a à la maison, hein. Voilà. دابا غادي نديرو هذا الاخر، نديرو في الاله نتاعي ونستمر هكذا حتى نكمل كلشي ونتلاقاو واخا. Je vais faire tout, façonner tout ma pâte comme ça. Une fois que j'ai fini, on va se retrouver, d'accord? Allez, à tout à l'heure. Voilà, j'ai commencé à le faire cuire. Vous voyez? En fait, des panini. C'est juste la pâte, c'est pas les galettes qu'on achète. Je le fais moi-même. Voilà البنات البانيني نتاعنا دابا راه موجود، راه كيطيب. Et voilà غير العجينه ماشي مثل هذوك الاخر اللي كنشريو، درتها هي انا واحد الطريقه اخرى. Voilà البنات البانيني نتاعنا دابا موجود، جا رائع الصراحه، ما شهيتكم فيه. Voilà جا مزيان ومفشفش لداخل، التعميره نتاعو باينه، تو الدراري كيحماقوا على هذا الشيء. Voilà les filles, notre panini il est prêt. Voilà, il est extra. Et bien je vous souhaite bon appétit. N'oubliez pas de liker, de s'abonner, de partager et commenter. D'accord؟ Voilà البنات، نتمنى لكم شهية طيبه، ونقول لكم حتى المرة اخرى ان شاء الله. وما تنساونيش بالتعليقات نتاعكم الزوينين واللايكات و كومنتيرات حتى هادوك زوينين. Voilà، نتمنى لكم الشهية طيبة البنات، نقول لكم حتى المرة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم، au revoir les filles.